Abdul Muthalib. Lah tibo ni nan sajuak, makan kue Abdul Muthalib. Apo nan ka dimakan tu? Ndak nyo mangarati, baa caro urang manyindia ko lai. Lah makan kue pulo Abdul Muthalib. Bacaritonyo lanjut. Hak, banyak. Baa kawan, kan lah makan kawan, lah minum. Iyo, baa carito mo tadi? Tadi sia tu nan maanta kue tu? Itu anak ambo. Eh, anak engkau? Sia namonyo? Aminah. Eh, kalau baitu kawan, kito jodoh meh lah Abdullah jo Aminah, baa nyo? Apo jawaban Wahab? Tu ndak putuih di ambo doh. Di ambo tanyo Aminah, dipanggia Aminah. Aminah! Oh, Minah. Lai Minah siko? Ndak ado Minah siko doh. Datanglah Aminah dengan pergi.